Zarhpi ni ah minung kutsakmi biaknak hmun ah Pathian thangṭhat ṭi dingin ra khomi KCBC Khrihfabu nan dihlak a lenglei in a rak kan lengmi hna u le nau hna le live zong na kan zohmi hna Khrihfa zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tu bantuk i kan nun rihmi hi Bawipa duhnak kawl ding le Bawipa hmai kawl ding ah kan si. A ṭha tukmi Bawipa thawngin kan nung kan dam, kan nu pum chungin kan i sem. Zeizong te amah thawngin a si dih ko. Hi ka caan kan hmannak zong kan nupa tein Khrihfabu nih nan kan sawmnak le Bawipa hnatlaknak ai tel caah a si. Hi lio zong ah hin pastor cung zong ah lunglawmhnak chim kan duh, a dam lo bu zong in a kan telpi khawh peng. Cun Khrihfabu cheukhat ahcun crusade i sawm duh hmanh ah pastor te nih a duh lem lomi zong um khawh a si le ti. I lunglawm cem hmaipanh cem he pastor nih inn kaan on tikah hin bantuk pastor ṭha neih hna hi a har ngaingai, mi van ṭha nan si. Cun hruaitu tete kan zoh hna le mino deuh lawngte kum 40 helham upa ngaingai zong nan um lem lo nain i dawhria te nan ummi khawhmi hi Pathian nan ṭihzah caah a si. Nan hlaremhmi kan fale nan hlaremh a ṭha tuk. Hi Pathian a duhmi hna cu an hlaremh le an music tum le praise and worship kan sakmi ah an mui dawhnak khi Bawipa nih a chap hna. An i dawh lo nain an i dawh tinak si lo maw? An i dawh ciami khi a chap hna le a thomh hna. Khi ti khin a kal. A nawl ngaimi cu ti lengmang kha si. Hi Abraham nupi Sarah Egypt ram i ai dawh tuk lio ah khan kum 20 hrawng si rua la tiah kan ruah le a kum kan van kawl tikah kum 60 le kum nga keimah he ai rualmi nu hi si. Zeicahdah ai dawh? Pathian a ṭihzah, a vapa a upat. Cucaah cun a si. Zeipaoh siah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Si nan kan nihin chun caan i lunglawm te nan kan zohkhenhnak le innka nan kan onpiakmi cung zongah kan i lawm tuk timi te van chim ta ka duh. Ka cauk te van ka chan tak. Nihin ah hin KCBC si lo i a rak kan lengmi hi nan um ṭheo la tiah kan zumh le zaangfahnak tein si nan um ahcun nan umnak cian van dir ta hnik aw. A kan lengmi he lawmhnak kut bengh piak hna usih. Si kan i lawm tuk. Pathian bia a dawi lengmang mi hna hi nan dawi lengmang mi Bawipa nih a biathiang chung i a thluachuahnak in pe ko hna seh ti zongah chim ka duh. Nihin chun ah thawngṭha ngai ding vialte hna si kai lawm. Nan nan bulletin ka zoh cheuhra cheukhat zongah zatceo nan lonh cang caah nan i tinhmi lengpi Bawipa nan pek hna lai. Khrihfabu dang i ka zoh i ka lunghring tawnmi cu min lo i a pe tawnmi khi ka zoh hna an pekmi tlawm tuk deuh tawn. Cucaah min lonak hin min ṭial hlah maw ṭhat deuh ti zong khi ka forh tawn hna. Nannih bu cu min lo ka zoh tikah a tlawm lo. Cucaah min lo nan pekmi zong kha min lo pemi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Khanak tam chin lengmang zong pek khawhnak Bawipa nih in pe ko hna seh ti kha ka van chim ta duh rihmi si. Kha si le hi zarhpi ni cu program a tam bantukin si kan caan zong tam ngai kan hman cang i minute 40 tluk hrawng in thawngṭha i hrawm dingah si kan i tim hna lai. Cathiang rel ka duhmi hi Joshua dal thum a si lai i caang thum nak te hin ka rel tuah lai. Ni thum hnu ah riahhmun chungah cun bawi hna kha an i chok i mipi kha Bawipa nan Pathian biakamnak kuang kha Levi tlangbawi pawl nih an put kha nan hmuh tikah nan umnak cio khan nan i thawh lai i nan zulh lai. Zeitintiah hi lei ah cun cu hlanah nan kal bal lo caah nan kalnak ding lam cu a. an hmuhsak hna a hau lai. Asinain nanmah le a karlak cu dong thong hnih tlukin aa hlat lai, nan naih lai lo, tiah nawl a pek hna. Bawipa nih a biathiang kan relmi kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin chun ah tlangtar deuh i ka duhmi cu Bawipa ai lawmh i Kanaan ram luh a si ko nain a min phun dang deuh tein van pek ka duh. Kanaan ram kalnak ding ahcun kan kal bal lonak lam in kal a hau. Kha tlangpi tein a van fianter ngai ko. Kan ti tawn ning lengmang i kan um pengmi nu le va kan i daw ko a za ko kan timi kha Kanaan ram phaknak a si lo. Kan rak kal tawn lo ning te kal bal lonak lam a si caah i hnek deuh zong a hau. Bawipa bochan deuh zong a hau. Kanmah kan nun zong kan i zoh deuh a hau. A phun kip i thlarau lei nun ṭhan lo ahcun cu ka lam cu phak khawh a si lo timi te hi si a tlangpi nih a van langhter duhmi si. Khua pakhat i crusade kan tuahnak ah si biahalnak capo pah biatak pah khin kan i hal le cawn pah khin te nutung patung pawl khi ka hal hna i biahalnak cu zeidah si? Atu lio na nupi na pasal hi a thar te khin hei chuak ṭhan law nupi pasal dingah na duh ṭhan hnga maw timi te khi biahalnak kan tuah le bianuam ah khin nu pawl nih pakul 25 hrawng nih nutung nih an ca khan van chiah i min theih lo te khan si. A phi ah khan ka duh ko lai, ka duh lai lo timi le a tangah nawt na duh paoh na ṭial khawh tiah kan ti. Nu lei caṭialmi ka van zoh le ka duh ti lai lo, ka duh ti lai lo, ka duh ti lai lo lawng tein a khat ai. Tu lio ka vapa hi ka duh ṭhan ti lai lo ee. Rawl ulh thlacam i ṭhawng deuh cemmi nu nih a timi cu ka duh ti lo nain kai hnek la a ti. Hnek chom lawng in vat ṭhan a duh cu. Kha va le pawl kan dirhmun i cuan tuah si. An chim lomi thinlung kha atu ah hin a lang hi. Pa lei pawl result kan van rel ve le ka duh ti lai lo, ka duh ti lai lo lawng tein a khat ve. A donghnak ah an chairman si ṭheo la dah ka ti. Note a ṭialmi cu ka nupi te khuanu cu ahohmanh nih ṭhit ti lo ding an si. Oh, a va poi ve. Kha cu nih a langhtermi te kha sullam chim ta ka duh. Keimah kai ka hal ve hna sehlaw kei ka leh ning ding cu ka ṭhit ṭhan lai. Ka nupi bantuk pathum an um zong an pathum in ka ṭhit dih hna la ka ti. Minung pahnih rian ka ṭuanter hna la le ka dawt le kei khual kan tlawng hnga. Kha zei ruangah dah ṭhit an duh ti lo timi hi nanmah cio zong van i ruat u law nan rak i hliam tawnmi tete kha thinlung ah a tang. Hi a ngeih na rak chiattermi, nan i imh thulhmi, na biafak i ṭhen ka ngamh na rak ti sual laklawh cangmi kha tete kha thinlung ah hin hnawm pung ah hin an khon. Thinlung chia hi hnawm bawm ka ti la maw? Pianthar hnu ahcun thinlung thar hnawm bawm si ti lomi sui lungvar khonnak khi um cu. Zei ruangah dah an duh ti lo, a duh ti lomi pawl lungput hi zeidah si? Kanaan ram a lut kho lo i ramcar a vakmi zumtu hna nih cun an duh ti lo. Mi zeihmanh hi a ṭha nan hmu hna lo. Anmah lawng a ṭha nan i ruah le anmah kong zong an ruat huam hoi lo. Cu ruangah an duh ti lonak a si. Kanaan ram a phan cangmi lungput le thinlung nih cun ka nupi hi Bawipa nih dawt dingah vulei cung nu vialte a ṭha bik a ka pekmi a si ti khin an hmuh cang. Kha a nupi lei kap ah khan ai thleng lem lo nain a vapa thinlung tu ai thleng. Ramcar thinlung fih a nung tuk i mi vialte sual a phawtu lungput kha Kanaan ram phak tikah cun khakha si loin keimah tu hi ka tling lo ee, midang can tling ko ti khin a hmuh khawh cang hna. Cucaah Titus a ngan pakhat a hme 15 zongah a thinlung a thurhnawmmi nih zeipaoh hi a thurhnawm tling lo nan hmuh i chiaṭha thleidannak a thiangmi nih cun a ti. Zei mithlan thiang a hrin ṭhan bak i nawl ngeihnak i Kanaan ram a phanmi hna thinlung hi a thiang cang. Cu thinlung thiang nih cun a hmuhmi vialte hi aa dawh tuk in a hmuh dih ko ee tiah a ti. Zeicaah Jesuh nih pei hi tluk a sualmi nangmah le keimah ai dawh tuk le khamh awk tlak in a kan hmuh cu. Cu lungput neih te ding cu kan nun lio bak ah zumtu kan nun ah hin Bawipa nih a kan duh. Cucaah Cathiang kan rel lengmang tikah hi ramcar ah an vai lengmang ko i ramcar vai dingah Bawipa nih a ko hna lo. Bawipa tlang ah hi Moses tu a congh cuahmah lio ah burbuk a kangmi chungin Pathian nih a ton. Moses nih a hei naih lio ah Bawipa nih bia chimmi cu ka mi hna Egypt saltannak in an vui an vai an ai an hram an tem an tuarnak vialte ka hmuh ka theih dih caah hika hmun in chuahpi i a ram a ṭhami cawhnu khuailiti luannak Kanaan ram ah kalpi dingah ka ra cang. Nangmah nih na kalpi hna lai ti a fial. A fial lio ah ramcar ah nan vai ta la ti ai tel bak lo. Pathian nawl kan ngaih lo tuk ruangah ramcar ah kanmah le kanmah kan vai. Ramcar kan ti tikah khi ka Egypt ram le Israel karlak khin ruat hlah usih. Kan innchungkhar i kan ing a puan kan mithmai a chiat pengmi le kan thin a hun pengmi hi ramcar nun tiah thlarau lei in kan ti. Cu ka cun um ha kan siang lo Bawipa nih. Cu ka ummi cu an nun khua tawi tuk. Hi vulei kak nih a dolh hna, rul nih a cuk hna. Cucaah Bawipa Pathian nih hi ramngiatu minung pahra 12 a thlah hna i tiva kam ah nelrawn ah Israel pa lawngte tingruk an nupi le he ting 12 an fale he tingkul 30 50 a zet cia kan thei lo. Terual an si caah an tam ko lai. Million 4 5 tluk ah chia hna usih. Cu hna nih cun ram an va ngiatmi report thawng an ngai. Kha an ra i minung pahra nih report an pek hmasa. Kan zohmi ram cu Moses na kan thlahnak ram ah kan kal i kan va hmuh. A ram a ṭha tuk cawhnuk le khuaihliti luang i misur bor hnganh hi pacak cak pahnih nih ner lengmang in an rak zonh hi zoh u hi an ti hna. Cu vial an chimmi cu Baibal ai ṭial ning tein chim. Baibal a dih hnuah anmah nih an sermon cang lai. An sermon mi cu Naftali cithlah le Anak tefa pangan pipi kan hmuh hna i kannih khaubawk tia annih minung tian kan hmuh hna ee. Kan tei hna lai lo. Kan fale kan nupi sal an tlaih hna lai caah kan kal kho la lo, hruaitu thim silo kir usih an ti. Cu bia can theih i kha cu an chim lio ah ramcar vaimi lungput ah zohhmanh u lih an chimmi te pakhat ka van la lai. Nambar ngan 13 a donghnak cemcang te khan a si. Anmah lei an ralchiat ruangah khan khaubok tia annih palian pipi nan hmuh hna kha cu an lungput a si. An lungput ah khaubok ah an i chia cu. Pathian nih khaubok ah kan chia lo. Khate kha dawh theih hau cu. Lih an chimmi cu kan kan hmuh hna ning le kan i zohnak ah khaubok tia kan si an ti. Anmah pangan pipi an kan hmuhnak zongah an thinlung chungah khaubok tia nan kan hmuh ve. Mi lungthin kan thei na lawn dawh a si rua tiah kan puh lengmang cu. Cucu ramcar Khrihfa fih a nung tuk. Chungkhar a nuam lo tuk. Number ngan hlei lia hme pakhat kan phan i million 5 simi vialte cu zan khuadoi it loin an ṭap dih ee. Zei ṭah beidongh ṭah. Zei ruangah thlan beidongh Hmurka ruangah. Kan hmurka hi Bawipa sermi a si. Moses nih kei cu ka hruai kho hna lo, biachim holh re ka thiam lo le midang fial ko hna a ti lio ah Bible ah cun aw hran kha ai thel lem lo le mu Bawipa nih a van timi kha aw hrang la tiin ka ruah cu. Hitihin a chim, Moses, na holh khawhnak na lei na dang hi hau sermi dah si? Kha a chalh cu keimah sermi si lo maw? Ziah ka duhmi chim nai tim lo. Bawipa nih thluachuahnak bia lawngte chimter a kan duh lio ah beidongh bia, pamhhmaih bia, huat bia, ṭhen ka ngamh ti bia, mah nupi mah pasal cung i lungtlin lonak langhter lengmang. Pathian a ngaih a chia tuk. Pathian sermi kan si le kan hrin ṭhan hlan vialte tu cu Satan fa cu pei kan si fam cu. Kan hrin ṭhan hnu ko zong ziah hme ramcar i kan vah lengmang hnga. Ramcar vah kong hi thlarau lei pa deuh i ka ruahmi pathum tluk ka hal hna. A thi cangmi Kawl vialte pianthartertu saya Ci Ting The ka hal. Ramcar in Kanaan ram hi zumtu pakhat nih kum zeizat ah dah phak khawh si hnga? Israel cu kum 40 an rau ka ti le kum thum ah hin cun phak ding a si ti. Pianthar bak i Bible rel, thla cam, rawl hna van ulh, thlarau biatak ngeih lengmang ahcun kum thum ah hin nun teinak phak khawh a si ko a ti. Ah, vanram uk zong nih hin si tuante phak ding a si ko nain kan pa le pawl kan nu le pawl an kan cawnpiak ning ah hin biatak um deuh lomi bia sawhsawh le sik le zai lawng te deuh si tikah phak kan i harh tuk le si ko a ti. Thlarau mi cawnpiaknak Khrihfabu ṭha bak ah um colh si law kum khat hmanh ah phak ding ah ka ruah ko tiah a ka ti ve. Kan nih zeicen dah kan thih tiang maram car ah kan veih lai. Veih lengmang i nun lio ah bia ṭha chuah khawh lo. Thih hnu ruak cung lawng i bia dawhdawh i kan i ṭahmi khi a deu a si. Ruak a humtu nih a fim tuk ka ti hna seh tinak khi a lo cu. Nun lio ah theih kan duh tuk. Nun lio ah kan dawt tuk timi bia theih kan duh tuk. Kha Pathian nawl a ngaimi lawnglawng Kanaan ram ah kal khawh a si. Nan kal bal lonak lam, nan chim bal lomi bia hmang cang u. Beidongh vialte kha um ti hlah seh tinak khi dawh a si cu. Kha Moses hmurka kong a sik pakhat a si ah nizan ah kan cawnmi ah khan minung pakhat hi nikhat ah a tlangpi kan holhmi hi a biafang in what maw sentence si loin nikhat ah thong 20 tluk an holh tiah si research tuahtu in an chim. Kannih kum 50 chung pawl cu million 400 kan holh cang. Cu ve bantukin kum 30 kum 40 kha million 300 tluk na holh ve. Na holhmi nih Bawipa lawmhter maw? Nangmah diriamnak sawhsawh si sual maw? Bawipa lawmhternak le kal bal lonak in dawh kan luh lai hi. Cu ka lam cu nan kal bal lonak a si caah tlangbawi nih Pathian biakamnak kuang kha an zonh lai i hmai an kal lai. Dong thong hnih hlat in nan zulh hna lai. Cu kuang nan zulh lo ahcun kal zia nan thiam lai lo, tiah a ti. Kuang chungah zeidah a um? Lungtlap pahnih, Baibal ca rel ding. Kha mana changreu van in a rung tlami changreu cu keimah ka si, Bawipa Jesuh a thlarau na kan umpi peng atu zongah hin amah aw ngaih ding, amah duhnak in i tah ding a va ṭha ve. Aaron ṭhiangṭhunh vailamtahnak hmanthlak ṭhiangṭhunh a car nain a corh. Vailamtahnak hi a thi cangmi thingkung si rua kan ti le Bawipa Jesuh an thah tikah cu ka cun nunnak pangpar a corh i a zumtu vialte zungzal nunnak conak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Vailam nih zeidah a tuah kha kan zulh dingmi Bible kan rel la, Bible ning tein kan kal lai lungtlap pahnih. Nunnak changreu kha Bawipa hi Bawipa Jesuh a thlarau in a thawh ṭhan hnu Thiang Thlarau lamhruainak. A pathumnak ṭhiangṭhunh corhmi kan zulh lai. Ṭhiangṭhunh cu zei? Vailamtahnak. Vailamtahnak ah Kolosa ngan pathum hme pathum, Rom paruk a hme paruk. Ka minung hlun cu thah a si cang ee. Thah a si cang i an phum cang. Zei ruangah dah vailam ah thah ka si kan ti ahcun ramcar a vak lengmangmi nun hlun kha a chia tukmi ai dawh lomi kha cawl kho ti lo dingah thih a si i tu cu tho ṭhan Bawipa sinah a thar tein kan tho cang ee ti kha a langhter. Cu pathum biatak te khua na ruah ahcun kal bal lonak lam ah cu pathum nih an hruai lai. Kha hi nizan ah a cawngmi lakah khan si kan chimh cangmi hna lakah ka nolh ko lai. Laimi cu zu ṭheo khin ka van tah ta la maw? Piangthar i Kanan ram phak ai tim cangmi pa piangthar a thar hnu a zudin hawi nih zu an pek. Kha zu van ding hi an ti. Kei cu kut ka nei ti lo na ti lai. Ziah na kut khoika dah um? Vailam ah Jesuh Khrih he khenh a si cang i thlan an phum cang na ti lai. Ziah na kut kan hmuhmi hi teh zeidah si ne an ti tikah tho ṭhan Bawipa Jesuh kut a si. Jesuh kut nih zuhrai tlai bal lo ee. Na ti ahcun zeitik hmanh ah zudin an in hnek ngam ti la lo. Cu ve bantukin nungak tlangval kong zongah sualpalhnak kongah nightclub kalnak ah ka nightclub kal tawnmi kha cu a thi cang le aw tu tho ṭhan Bawipa ka chungah a nun cang caah Jesuh cu nightclub ah kal ti lo ee ti an sawmtu hna kha let hna u. Cu tikah bia in hal hna lai. A va mak ve. Cu bantuk na nun cu hong kan chim ve tuah an ti la le thawngṭha chimnak caan rem ai cang la. Cu ti lo i ṭhu law thawngṭha kan chim la na tin hohmanh nan ngai huam la lo. Na nun in na thok la. Nang hi dah nga zeitin hme hi tahchunhnak ah kan nupan nan kum nakin nan no deuh ee timi khan thawngṭha chimnak lam a awng colh cu. Hi ka dawt nan chimh ko hna kha ka tuah ning te nan zul ve la maw ka nonak sikret kan chimh hna la ti le sikret te kha direct khin chim selaw an ngai huam la lo. Amah a nonak le hi a sining in bia chim cang hnu ah khin Pathian bia khin a kal timi te ka van langhter. Kal bal lonak lamkalnak ah a ponh tampi chim ding a um ko lai nain tawite lawng in ka chim lai. Ngiatu pahra a bei a dongmi nih chungkhar an hrawh. Veikhat ah hika zawn te hi ka van langhter ve le nan tong viar cu hi nu bik na bei dong le dawh fa vialte an i rawk cu an bei a dong ve. Veikhat ah hi ka dawt hi sizung ah hi te khannak hi nei manh tuk lo le mu. America kan phak ahcun kan rum a hau ti le pizza dawr a cawk. 2005 lio ma si la kha tuan tuk. Cu lio i small business neih cu hi a zong a manh ngai ko. Kei hi zung ah FDA zung ah rian ka ṭuan i zung i ka lawi pali ah ka lawi delivery ka bawm le zan ṭim 12 ah kan dih tawn. Kan fale cu sailo kum ruk le cheu a hniang cem cu siang hmanh kai kho rih lo kum li tling rih lo. An duhnak paoh an rak it le an rak ril an paw khim maw khim lo maw ka thinlung ah Bawipa nih theihternak a ra i nan fale man nan i thim hna lai pizza dawr i rumnak dah nan i thim lai. Ka lau tuk le a zan i thla kan camnak ah kha ka dawt fa pathum Bawipa nih thluachuah kan pek. America ram ah caan cawng cang lai hi. Hitin ning i kan lohtak peng ko hna cawnpiak um huaha lo thlacampi loin hitian um ah hin cun zia misual damiah hna na chuah ko lai lo maw? Zeidah kan i thim lai? Nangmah nih chim ka ti le kan fale hmete kan i thim hna lai. A thaizing bak in dawr a zuar colh le zarh khat tluk ah a manh. Cu hnuah sizung ah a ṭuan i sizung ah hi front desk ah khin a ṭhu i a phone tlaitu deuh khi a si. Ruahlo pin company World Trade Center an kangh hrawnghrang ah khan sipuazi tlak lio ah lay off mi lakah ai tel. An lay off cu kha ka hong lawi i Sailo khi no lio deuh si. Ka pa kan nu an lay off ee ti le a hmai chia. Kha Kanaan ram a zohmi minung pahra thawng an theih tikah zan khuadoi an ṭap. Zanvar in thla cam hna selaw ṭha tuk hnga nain ṭah a si ai. Ṭah nih thinhan a chuahter. Aho ruangah dah si an ti le anmah ruang si thei ve loin Moses ruangah an puh. Pathian tiang khin mawh an hei puhnak ah a cang. Cu lio ah a zan ah thlacamnak kan tuah i Washington DC inn man ah 1800 thong hnih tluk tlak thlakhat ah kan pe. Pakhat lawng lah kha cun kan nung kho lo ti khai thei tuk. Cu lio ah sen nu farual beidongh mi kha beidongh lo hmurka hman hau cang cu hi. Inn chungah dawh nan hman la cu Kanaan ram i va hman te ding si lo, vancung khua hman ding zong a si lo. Atu kan nun lio bak ah si lai. Ka van dir ve i na nu a rianṭuannak in an lay off caah lunglawmhnak bia kan chim la le thla kan cam hna la tiah ka van thok le an unau rual te ngakchia an si an lung si fim pah ko nak hin Pathian bia an pemh ve lo caah ka nu lay off i lawmhnak kan chim la ti cu ka pa hi a hrut cang hlah maw ti dawh khi si an ka zoh viar. Kha lio te ah Pathian bia thlah hau cang cu hi. Pathian bia ka thok lo. Kan ton min ka thok. Beidongh mi kha Pathian bian hi kan thah cang lai. Zei ruangah dah lawmhnak kan chim lai kan ti ahcun sizung i a rian ṭuanmi nak ṭha deuh le lahkhah tam deuh Bawipa nih a pek lai caah Jehovah Jireh zanchiar thla kan cam hnawh lengmang mi pa nih hin a zoh sawh lai lo. Jehovah Jireh cungah lawmhnak kan chim lai ee ka ti hna le cu tikah Jehovah Jireh kha theih an van duh chin lengmang. Thawngṭha chimnak a rem chin lengmang cu tikhan dawh kal la cu an duh na lo i ṭhu Bible ka rel la thla ka cam sau tuk nan a cam ahcun na fapa tein a huam ti la lo kha. Cu ca a hruai ning tete hi um an tonmi chungin chim ve hna seh, an beidongh men thinhan mi chim hna seh. Cu hnu ah e pate ka fa, nang cu thisen cawkmi Pathian fa na si le mu, thinhan in mi he hna i siai vua ding nang cu na si lo cu. Ai siai vua mi pawl cu khi Joseph u le pawl sik vuak hmangmi cu an upat tiang pei lothlo sifak an si cu. Nang cu Joseph bantuk si ding na si kha, ngaithiam hna tiah van ti ah khin Pathian bia in na luhpi hna paoh ah khin an thinlung ah khin Thiang Thlarau nih tlamtlinnak a pek. Ka tupa pakhat hi um le cu ka tupa nih cun CNF hruaitu leikap i bia ka chim tawn ah hi ka pa Sailo pa i Pathian bia ka ruahmi tete hmang hin ka va chim tawn le hmual a nei tuk e ti cu. Pathian bia tel lo i kan chimmi hi minung bia si le a hmual neih ning tluk in a nei lo. Pathian bia cu a nung a ṭhawng, kap hnih har vainamnak a har deuhmi si caah hmual a nei tuk. Kha kal bal lonak lam kan kalnak dingah zeidah a si? Na hmurka a si, na thinlung a si. Bawipa nih kan umpi la ti ko bu zong a ka umpi pek la lo timi ruahnak hi ramcar. Jehovah Jireh na khan te ko la ti cuahmah ko zong a khang bal la lo cu a timi hi ramcar ah kirpi i Egypt ram tiang dawh kirpi an timh hna cu. Joshua le Kaleb an dir ve i kan tlang kan tar piakmi hna kha an chim. Bawipa kan cung ai lawmh ahcun Kanaan ram ah kan luhpi ko lai. Cawhnuk le khuaihliti luangmi ram a si. Khi ka mi ngan pipi khi ṭih hna hlah u. Bawipa hi do loin a nawltu ngai u law Bawipa nih a kan teipiak lai i kan rawl ah an i cang te lai tiah a ti hna. Pathian bia i a rak chimh cu Moses le a chimh cuahmah ko mi kha dawhawh hruaitu pahra nih Bible an rel lo caah a ping in an kal cu. Anmah duhning hmuhning an kal tikah mi hrawktu bu khuaitu an i cang. Bible a relmi Joshua le Kaleb nih cun Bawipa nih pei kan umpi hna la kan kalpi hna la ti kha Amah a lung kan ton i a kan lawmhter ahcun a kan luhpi ko lai. Ṭih hlah u an ti hna le a beidongmi vialte minung pahra rai in an thi, an lut kho lo, an hmurka theitlai an zun. Cun hi Joshua le Kaleb an lut, ramcar i hrinmi fa vialte cu ka cun an lut e ti kan hmuh. Kha ka van peh lai. Cu lio ah hi na thinlung put ah khaubok ti an i hmu hlah. A zai lengmang mi hi khaubok nan lo. Meheh zong nan lo. Khaini sahdah hmawm lengmang mi hi sahdah hi sahdah si hlan ah khuh si. Khuh si ca kung in um le meheh nih a duh tuk le a va tlanh lengmang dum zong a boh dih cu. Cucaah u le nau cu cabuai khat ah rawl kan ei tawn bantukin meheh duhmi kha na duh ve ahcun meheh he ṭa le far u le nau ah nan cang. Meheh he rumro si kha cu ee kannih cu khaubok ti a ti he dawh ai lawh cu. Hnek zong hau hlah nanmah te khan i remh ko u. Zu dingmi hna zu khi zu si hlan ah fathau le fangvei kawm in an chuan i an erh i thilnu an phulh i a hang khi zu a fe khi ho nih dah ei vok nih zu ding vialte vok he ṭa far nan si ve cu. Khaubok ti a chia hlah u nan ngan tuk. Jesuh thisen man kan si. Kan man kong hi hi internet i pakhat an ṭialmi ka hmuh le ka duh tuk. Minung man hi ti million lawngte million hmanh si loin quadrillion ti a ṭial. 6 quadrillion dollar man kan si ti. Cucu kum 80 kan nunmi khi 6 quadrillion va si selaw tiah tinchia ka thiam la ka tuak. Quadrillion cu zero pahlei nga a um. Kha million ah hin paruk lawng a um. Cucu kum 80 khi kum khat ah ka van phawt le nikhat ah ka van canter le kan nunnak 6 quadrillion kha ka phawt ka phawt i kan nunnak seh kan pakhat hi zuat dollar in million 5 seh kan pakhat kan nunmi hi cu tluk man fak cu dawh man lo ah kan i chia cu. Kan hmurka, kan ei kan din, kan tuah kan ser kan hmuhmi vialte beidongh thinhan lawngte a si lo. Cucaah kha vialte kha Bawipa lawmhnak dingah hi kuang kan zul hna lai. Hi chikkhat lo pi ah thla kan campiak in Kanaan ram na phan dut kho lo. Kanaan ram phaknak lam tu kan chimh khawh la. Naute chuakka khi a chuahkan tlangval kum 20 ah kan canter kho lo. Rawl ei kan cawnpiak la. Khati tu khan a kal. Cu tikah hi a nawl ngaimi hna pahnih hi hmurka i mi beidonghnak a chim lomi Joshua le Kaleb an lut e. Cu hnu ah kha caan kan neih chunte ka van chim ko lai. Kannih CEBC Khrihfabu khi bu ngan cem kan si. Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun bu ah khin kan um i maw member 3300 reng lo kan si. Kan i pumh caan khi sau tuk sual la ti an ven le suimilam 2 le minute 15 ah khin lim usih tiah an kan suai piak le kan lim khawh lengmang ko. Nan nih hi pakhat ah nan i pum i bulletin ah khan a lim lei caan kha ka hmu lo. Cun pahnih pakhat in pahnih pathum suimilam 2 chungah tling te kan i pumh khawhmi zong hi ka van i lawm tuk. Khate kha ka van chim ta duhmi si. Suaizia nan thiam, caan hman nan thiam. Hi a herh lomi thawngthanh le ṭukṭak ṭuaṭa tam lo, a herhmi lawngte nan kan tuahpi kai lawm. Kanaan ram phaknak ah hmurka in na thawk lai. Ei le din ka van telh dukmi te kha nai cinken lai. Hi ei le din kong zuk le hmawm hi Bible ah a thei bal lo, rel bal lo nan um sual bangah nan theih cia zongah ka nolh lai. Job a ngan 20 a hme 12 ah thil ṭhalo cu a kaa chungah aa chiah i a leitang te ah chak siang lo tein ai hmawm peng i a neh hnu ah cun a ti hang kha a pum chung a lut i rul sivai ah ai cang e. ISIS pawl nih Khrihfa an hngawng an lek hna le an sual tuk kan ti. Khaini sahdah zu kuak hmumi nih hin nangmah le nangmah nai thah. Nai thah tu kha cik khat lo thah colh si lo duhsah in nai that. Duhsah thah le thah colh hau thla sual deuh ai tluk bak. Cucaah hi Pathian bia hmang hin nan nunnak kha van i tah u law Kanaan ram luhnak dingah an hruai lengmang ko hna lai. Kanaan ram lut le lut lo tahchunhnak kan fian ding ka van chim lai. Chungkhar ah kan fapa tlangval zu ding zu tama kan nei. Zurit bu na rak ra le ka nu tangka ka pe ka pa tangka ka duh hi Khesinu kal ka duh a van ti le ramcar ummi nu le pa nih cun nangmah fapa ṭhalo fapa sual palik ko u tlai hna seh thong tla seh an ti. Fih a nung tukmi bia an chim. Kanaan ram a phanmi nih cun the same problem fapa zuri tangka hal hna. Kanaan ram phanmi nih zei bia dah an chim? Kan fapa zu a din lengmang i a luat khawh lomi hi a nu ka thlacamnak a tlawm tuk caah a si, keimah ruangah a si tiah an ti. A vai dawh ve. Cu nun cu hme cu Bawipa nih phan hna seh tiah kan duh tuk le vancung kan phak tikah cun a herh ti lo, a lulu khin kan va si cang ding a si. Vulei kan nun lio bak ah cu ding cu si. Thawngṭha kan nih nupa kan ti khawh tawk te kan aupi mi kan nun lio i coka ihnak khan mileng khan mawṭaw kan i cit chung i kan tlolh mi tete hi dawh ani nawi kan khomh cu hmun phian kan van phiak ceumo le a donghnak ah tehte khangmi nih ziah kanmah chung nih pei kan rak herh cem hi an ti cio. Pastor hmanh nih ziah kanmah chung ca hei a ṭhat tuk hi ti hna an ti tikah kan i lawm ngai. Hi thawngṭha dangdang zong kan ken chih ko nain caan a tawi ahcun chungkhar kong tiang lengmang ah hin si kan i chiah ko. Kha tu cu ram ngiatu pahnih lawng kal cang hna seh tiah Joshua nih a ti i kal bal lonak kha cu thlarau lei minung a si cang. Hi pahlei hnih kha can buai tuk le mipi ben donghter an ṭahter hna. Pahnih kal hna seh ti le a fialmi hna pahnih nih zeidah an tuah hmasa cem? Kanaan ram phaknak dingah nan chungkhar ah khan zeidah herh hmasa cem? Chungkhar nan tling cang maw? Hlawhhlang nu Rahab hel tla dingmi piangthar lo nu an va luh hnawh le thawngṭha bia an chimh i tawinak tein kan ti ko lai, a nun ai thleng ee. Na chungkhar piangthar lo um rih ahcun crusade ah van hnek, van hnek ṭualmal ko. A rat duh lo le nan inn zongah pastor te sawm hna law cawnpiak hna seh amah lawng bak kha. Hell kong hi ti cawnpiaknak ah drama ka piahter tawnmi hna te ka chim ta lai. Hell ah an fapa tla, a nu le pa van ah an kai. An fapa nih van timi cu ka nu kan hua tuk, ka pa kan hua tuk, I hate you. Ziah cuti na ka huat? Nangmah ruangah pei hell ka tlak cu. Ziah keimah ruangah si ṭung lo. Crusade kan tuah la le kan Khrihfabu ah hi Sailo pa le Sailo nu kan sawm hna la le rak ngai ve kan ti le pei na huam lo cu bawlung ka chuih la na ti le na ngai lo le cu cu nangmah ruang pei si ko cu. Ka huam lo lio zongah khan palik ka tlaihter u law ka duh zong duh lo zongah biangaihnak ah nan ka chiah ve awk si cu. A fak tuk dah aw. Hell tlak le tlak lo karlak hi ai neih te ṭung ai hla tuk mi si cu. A bia kan theihmi te nih khin van a kan kaiter la aw. Ah, cu tluk hell tlak hnu ahcun palik tlaihter i kut ke ṭem bu in hi hmaicem zong nan ka hrilh lai. An bia ka ngai lai. Jesuh thisen nih zeidah ka tuahpiak ti ka theih ve la cu. Vailam nih zeidah ka tuahpiak ti ka fian ve lai cu. Tu cu ka thei fam lo cu teh nanmah ruangah si. A fah lai ning cu te. E kha Kanaan ram kal lonak lam i an kal tawnnak ah hmur le ka an i veng pakhatnak pahnihnak ah kan chungkhar kan piangthar dih cang maw, Rahab a tang sual maw timi an kawl. Kha Rahab piantharnak kha cu ka mak lai. A pathumnak ah Jericho ral doh ding a si. An ral doh lai te ah hin zeidah a hmuh? Vainam ai phawi ciami vancungmi a dir. Joshua nih ho lei ṭang dah na si ti i Ho lei ṭang hmanh ka si lo ti khi si. No a ti. A si ah vancungmi nih kei cu a lian a nganmi ralkapbu Bawipa Pathian min in a rami ka si a ti. Pathian thlahmi si ti a theih tikah a hmai ah a bok. Ka Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh tiah amah lei ah ai fonh. Vancungmi a thlahmi kha zeidah si? Jericho khua an doh tikah ka nawl an ngaih ahcun vancungmi nangmah nih a kulhnak pipi khi nangmah nih na chimhpiak dih hna lai tiah fialmi si. Zumtu hna kan hei ngan ning hi khaubok kan si lo, meheh hawi kan si lo, vokpi hawi kan si lo. Zeitluk in dah kan ngan? Ka zultau kha Hebruang an pakhat a hme 14 vancungmi cu mi zeidah an si? Thlarau Pathian sermi an si. Khamhnak a co hngami kanmah bawmtu dingah sermi an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tluk mingan vancungmi khi kan loh tama kan duh paoh fial dingmi amah belte a nawl kan ngaih tikah bawmtu an si. A nawl ngai lomi bawmh dingah an i tim bal lo. Kha a biapi tuk ai. Jericho khua kan do lai i Joshua nih van timhlamh hna le nikhat ah veikhat nan hel lai i holh lo tein nan kir ṭhan lengmang lai. I a donghnak tu ah vei sarih hel in muko tum i au te ding si lai a cah hna. Nikhatnak an kal an hel le hel khat an kir. Hohmanh holh a ngah lo. KCBC Khrihfabu pawl hi hel ah rak i tel ve law zei thla lawh hnga ka maw ka sah dah dih cang le hin na nei ti mu Joshua na kan theih sual la thli te kan van a ol tuk to nawl ngeih lo a herh lo nak an holh lo e phundang in ka ti la thinhan tikah thlarau mi can holh ti lo ka holh ahcun ka tlau chin lengmang la ti an theih le nu le va bia phung si ko thinhan a chuah caan um phung si ko ka thinhang cang na ti ahcun va holh ti hlah meeting zong in va lawi law a ṭha deuh thla va cam Bawipa ka thinhang le hi ka palh sual lai caah hi nangmah nih rak ka veng ti manh lengmang u thinhan bu na holh poah nu va ṭhennak tiang a phan te la ṭhen hlan ah i thah um sual la ti zong ka phang Cucaah thinhan bu bia a ṭha lo. Kha holh lo tin an hel i vancungmi nih Jericho hi vampang vialte a hrawhpiak dih hna an tei. Nawl ngeih thluachuah. Bawipa kan cung ai lawmh ahcun amah nih a kan luhpi lai. Kanmah tein kan lut la ti si rih lo kha aw. Bawipa nih a tuah la timi te hi a ṭha tuk a ṭha tuk. David siangpahrang cu Goliath ral he an i do. An i doh lai ah an i si cang cu. Nangmah hi kan thah la an i ti le uico na ka rel hi na sa le vulei ka cawh la ti vel an i hro lio ah thlarau mi David nih Bawipa min vei hra chim manh e. Nuva ṭhen lai hnan Bawipa min hi vei tampi chim manh ve usih law kan i ṭhen in kan i si bal la lo hme cu. E Bawipa fanu na si kha kei zong Bawipa fapa ka si lo aw ai si ding kan si lo kha ka dawt ka ngaithiam. Bawipa sin i a rami ngaihthiamnak hi hman ding tam tuk kan nei nain kan hmang lo ti kha hi ka ka van chim. Kha thlarau tlau hmurka ni veng thlarau tlau an kawl hmasa nawl ngaihnak in an lut number 33 a hme 55 nak te van chim ta ka duh. Joshua nih Kanaan ram nan luh tikah a rak um ciami miphun ral pawl kha nan tanter hna cun a ti. Na mit chung i ṭhim bantuk an chuntu an si lai i na hnakpang an hriattu hling ah an i cang lai. Cucaah a um ciami ral kha dawi hna u law ṭhawl dih hna u, a ti. Thlarau le zeidah kan cawnpiak? A um ciami ral, um ciami cu zei nangmah na chung i thintawi ziar ngeih, mah nupi mah pasal diriamter khawh lo, fale cung i zai lengmang, kha vialte kha ral lawng te an si. Thlarau bawmhnak in na doh lengmang la, na doh tikah hi Bible rel le rawl ulh thlacamnak hin doh a fawi ngaingai. Zu a tei bak lo mi pa hi si ka dohpi ka dohpi ti tikah a doh ning ka bawmh, idea ka cheuh. Nanmah pawng te Columbus Junction i si vei ah khin kan van Victoria camp ah khin kan van thlah. A duh lo tuk i zu khan ka thi cang la, ka nupi zong ka thah la ti la buai tuk cang le a rit tuk bu khan kan tlaih bawh le duh na lo motor kan khumh. A nupi nih a ka fial i motor mawng pakhat a hnu ah amah vengtu pakhat a rit bu cun kan chiah, zu thawl khat an phurh piak, dinh pah lengmang a hau. Kha teinak dingah zeitindah lam kan kawl timi te ka van chim duh maw? Beidongh lo nun kha chim ka duh caah si. Kan kal pah ah keimah hna van ka hrau, ka duh na loin pianpi nan ka suai hi mu, palik ka kawh la le sai lo pa thong ah na tla la hi ti hna ka ti cu. Ah, si kan dawt tuk ruangah dawh si ko cu a ra ko hi kan ti le lampi zunzun i kan i dinh hmanh ah kan chuahter lo a au la le mipi nih palik an khawh ahcun a zuri pa tu luat la le ri lo paoh khan kan tlaih khawh ding khin um tikah chuahter lo a zun zong ai ceh zong le poi lo tiah khan kan erh. Kemh kan phan i siangbawi nu ka fanu Ei ka fanu a van ka don i ka pa sai lo pa i na rak kan tlawng maw, zeidah herh a van ka ti le lunglawm hmai panh tuk van ka chawnh lio ah kei nih duhsah nawn in ka fanu khingrit pakhat kan van in phurh ṭhan ko hi. Zu tei kho ti lomi kum nga chung zu dinnak ah rian zong ṭuan lo, a nupi hi zan ṭim ah zu phiarter lengmang, a nupi nih lungsau te na hngah ai thleng te ko la ti la kum nga rau cang. Cucu khingrit kan van in pute ka ti le a ka lehmi cu ka pa sai lo pa zei khingrit hme na ka phurh la, thluachuah ngan tuk pei na ka phurh cu, kai lawm tuk ai ti le a hong ka kuh cu. Kanan ram phan mi nun an hmur kai dawh ning hi kan khingrit vialte hme an bia khin kan dam viar cu. Kha kan mipa cu motor na ṭum duh hoi lo le inn chungah motor chungah um ko khi ka ti le an tlangval pakhat a hei chim le kha va ko ti le a kawh len duh lo le a cawi ten van cawi ngiahmah le ti hin inn chungah van chiah le thla thum khem a um ni 14 rawl ul ai thleng put ko. Ai thlenmi kha zei? Pathian bia nawl a ngai, kal bal lonak lam a zul, kha lungtlap pahnih a umnak Pathian kuang a zul. Bible ning te Matthai chungah a har tuk na tei khawh lomi cu rawl ulnak le thlacamnak lawnglawng nih tei khawhmi a si. Hohmanh nan beidong hlah u. Siṭeih dang i ummi zong beidong dedeng zu ding seh ei ai thleng ti la lo ti men um maw? Tu zongah nu tete kei zong zu ka tei kho ti lo le ka pa na ka bawm kho ma tiah ka chawn men um. Nu sawng an tuah rih lo le nu cu kan chia kho hna lo. Khrihfabu zong pilpit cung kan cah hna. Victoria Khemkhau paoh nih kan herh te ding mi si. Nan thawhlawm tete le nan nubu fan zong in bawm ve tawn hna law ti kha ka van in cah duhmi hna si. Cun kan beidong hlah seh, Kanaan ram kan phan cio te ko lai timi hi Bawipa i bochan peng ko sih ti ka duh. Kha donghnak ah ka lut lai. A donghnak cu Joshua a donghnak cu ma chimmi bia te hin si lai. Joshua 24 ah hin 24 15 ah cun amah nih a timi nan chim nan rel lengmang ve mi si. He kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kan biak ko lai ti a ti. A ningpi kan van rel tikah hin teh Bawipa nih a rak chimh ciami hna kha a van nolh lengmang. Bawipa nih hi tiva ral in kan lak hna kan ti a ti. Keimah nih kan hruai hna kan ti kha a ti. Aaron kha ka van thlah i Izipt mi chungin ka tuahmi in Izipt mi ka hrem hna. Pathian nih ka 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 hi ka vei 24 Joshua nih a chim. Pathian nih a ti timi te hi kawl u. Na vapa dawtnak kong Bible Pathian bia chimmi um. Cathiamnak ding cathiang ah a um. Ngandamnak a um, chungkhar vanram sernak a um dih. Kawl u. Joshua nih ka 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 tiah Pathian a chim lengmang ko ee. Hi vialte chim ko buah ziah nawl nan ngai la lo maw? Hi rili lar i Pathian milem kha maw nan biak lai? Nan duh paoh thim u. Kei le ka innchungkhar tu cu a ti. Kanaan ram diktak a lutmi pa bia hi kei le ka chungkhar tu nih cun Bawipa lawng kan biak lai ti lawng hi Lai holh ai ṭial. Lai holh ah tling lo. Bible dangdang ah a ṭial ning ahcun My family and I are going to worship and obey the Lord. Pathian hi a nawl kan ngai peng lai i kan biak peng ko lai e. Kha bantuk kha Kanaan ram phan dingah Bawipa na duhmi hna an si. A nawl ngai si kan hmurka veng u si. Pathian lawmhternak hi tawite ka van langhter rih la tihin ka chim la maw pilpit cung i thlacam an in thiah thla na cammi nakin na nupi a thinhun a ngaihchiat lio i ngaihthiam na hal in na damtermi kha thlarau le hmak tam deuh. Pathian lawmhter hi chungkhar in dawh ai thawk la cu. Chungkhar dawh kan tlolh a leng in lawmhter kan timhmi a ngah lo. Ti khan a kal. Cucaah innchungkhar i nan hnawmhtamhmi vialte, nan i elhngialmi vialte hi zahan ah hi Thiang Thlarau bawmhnak in mei in kan khangh kan timi kha va tuah lengmang u. Cuticun hi Kanaan ram luhnak dingah cun kal bal lonak lam in kal a hau. Kan hmurka kan chim tawn lomi kan nizan ah kan inn i a kan lengmi ka farnu nih ziah nan pa hi ziah ka dawt tiah na kawh lo ka ti le kan ning a zak hei ti cu. Dawt lo vial ah a va zak hoi la lo le mu. Kha ningzah kha kal bal lonak zah ti lonak ah kal i si law i dawt lo le zai lengmang tu kan ningzak ve cang seh law zum lo tu ta chio si law kan nih cu kan thinlung hnawm pung vialte kha thenh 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 in thlarau bia le hla a nawl ngai tein kan luh i chungkhar vanram kan ser khawh dingah a bia Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.